Qish faslida va endi zimiston faslida juda ham bir ko'p qor yog'ibdi va juda ham bir yog'ish va juda ham bir yoqimli tabiatdir. Endi har vatanda, har o'lkani, har joyda o'zini bir xos tabiati bordir. U tabiatlardan juda ham bugun bir qor yog'ish va vatanda yomg'ir yog'ish eng go'zaldir. Va go'zallikdan qimmatli go'zaldir.